Au commencement étaient les ténèbres. Au commencement, il y eut un matin, puis il y eut un soir, et ce fut le premier jour. Au commencement, il y eut la lumière. Au commencement était un univers infiniment chaud. Au commencement était un univers incroyablement dense. Il s'étendit à une vitesse extraordinairement rapide. Après 1/1000 de seconde, les particules élémentaires cessèrent de s'agiter en tous sens et elles purent former des protons et des neutrons. Quelques minutes plus tard, ces protons et ces neutrons se rassemblèrent dans des noyaux atomiques simples, comme celui de l'hélium. L'univers se refroidit et se dilua progressivement. Après 400 000 ans, d'autres noyaux s'unirent aux électrons pour engendrer des atomes complexes. Au commencement était le temps. Du temps sortirent le chaos et l'éther. La déesse de toutes choses émergea du chaos. Pour pouvoir se poser, elle sépara la mer et le ciel. Puis, elle dansa sur les vagues. Du frottement du vent sur ses mains naquit le serpent qui entoure l'univers. Au commencement était le chaos enveloppé de nuit. Au commencement était l'ennui. La déesse s'ennuyait. Elle se jeta dans la mer. La caresse du vent sur son sein produisit un étrange bien-être qui envahit son corps, jusqu'ici dépourvu de sensations. Lors d'une tempête, des trombes d'eau coulèrent sur la déesse. Le vent et l'éclair trouèrent son ventre sans nombril et l'engrossèrent. En se couchant sur la terre, elle façonna les reliefs avec son corps. Puis, le premier homme décida de sortir de son ventre. Au commencement était le désir. Après 400 000 ans, les noyaux s'unirent aux électrons pour engendrer des atomes. Les atomes constituèrent des nuages de gaz où se formèrent les premières étoiles et les premières galaxies. Un immense nuage d'hydrogène s'aplatit sous l'effet de son propre poids en un disque en rotation. Au centre, la température atteignit progressivement 10 millions de degrés. La fusion nucléaire s'amorça, le Soleil naquit. De petites planètes à la surface rocheuse, les planètes telluriques se formèrent. Mercure, Vénus, la Terre et Mars. Plus loin, de gigantesques noyaux de glace se condensèrent, capturant l'hélium et l'hydrogène environnant pour engendrer les géantes gazeuses. Jupiter, Saturne, Uranus et Neptune. Au commencement était un œuf. Au commencement était l'unique. Il était son propre créateur et demeurait solitaire dans sa coquille. Cette coquille était semblable à un œuf tournant dans l'espace infini, sans ciel, sans terre, sans lune, sans soleil, sans étoiles. Rongé par l'ennui, il brisa sa coquille, rendant ainsi possible la création de l'univers. Avec sa coquille, il établit la grande fondation du monde. Avec sa colonne vertébrale,
il créa les chaînes de montagne. Avec ses larmes, il fit les océans, les lacs et les rivières. Avec ses ongles, il recouvrit d'écailles les poissons et les tortues. Avec ses plumes, il fit les arbres et les buissons. Avec son sang, il colora l'arc-en-ciel et le couchant. Au commencement, il y eut un créateur. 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 Au commencement étaient les volcans. Ils firent remonter à la surface l'eau contenue dans les couches plus profondes, sous forme de vapeur. La planète fut enveloppée d'un épais manteau nuageux. Les premiers océans gonflèrent sous l'effet des pluies torrentielles provoquées par la condensation de toute cette vapeur d'eau qui sature l'atmosphère terrestre. Au commencement, l'eau, l'écume, la soupe primitive. Au commencement, l'eau, l'écume, la soupe primitive. Au commencement, la cellule, membrane, noyau, cytoplasme. Au commencement, les gènes, ARN, ADN. Au commencement, la photosynthèse, les algues bleues, les cyanobactéries, xylophytes, lycophytes, protolépidodendrales, lépidodendrales, fougères arborescentes, lycopodiales, sélaginellales, pleuroméiales, isoétales, arthrophytes ou sphénophytes, équicétales, calamites, ptéridophytes, racophytales, coénoptéridales, filicales, progymnospermes, archéoptéridales, spermatophytes, plantes à graines, glossoptéridales, cicadophytes, ginkgophytes, cnétophytes, coniférophytes, cordaïtes, angiospermes. Au commencement était un arbre. L'arbre de vie dont les branches soutenaient les trois sphères, céleste, terrestre et chtonienne. Son tronc, l'axe du monde, reliait la terre et le ciel et tous les états de l'être, depuis les plus souterrains jusqu'aux plus célestes. L'arbre tirait ses éléments nutritifs de trois racines, reliées à trois mondes, couvrant les trois sphères précédentes et proches des trois sources de la vie, du destin et de la sagesse. Au commencement était le verbe. Malais, kawi, javanais, malgache, déhou, Esquimau, païsi, Écossais. wailou, Wolof, motu, Aléout, kuluawa, Allemand, fidjien, anglais, areare, Tchouchi Kamchadal, samoan, Ouastek, tahitien, Gilliac, Cison, Congo, hawaïen, saxon, Totonac, Chinois, néerlandais, Cherokee, maori, danois, Miak, Anga, Kadoogie, Hurong, norvégien, Medipa, Mandarin Kuman, ou cantonais, Khoikhoi, Yaga, Yaga, Aka, birman, Swahili, tibétain, lolo, karen, bodo, Andaman, Acadien, tasmanien, Chinois, Zuni, Assyrien, Otomi, tchèque, géorgien, slovaque, miao, Arabe, Bulgare, yao, Tchétchène, kayak, Missoulpan, Éthiopien, Tcherkesse, tagalog, Caraïbes, Eyak, letton, Boro, Aïda, lituanien, Tinglit, Sidama, osk, Chipéouan, Amharique, Aïmara, latin, Jivaro, Ligaïno, Hausa, Apache, piémontais, Arawak, Sango, vénitien, Navajo, Mandaya, lombard, Hupo, Guaïbo, Benipa, Tamoul, Kuman, Gallois, Ouli, romanche, Kienan, espagnol, Basque, Yagar, Pouinabène, asturien, Yénicéen, andalou, Khmer, Bouchrouzaki, Mon, français, Étrusque, Cassis, Sumérien, Urite, Hébreu, Urassien, Phénicien, Hatti, Gascon, Chippewa, Sabé, Cheyenne, Tiwi, Tiwi, Éthiopien, Andaman, Taille, sicilien, Arapao, Tasmanien, Laotien, Sidama, Mohican, Miao, asturien, Notka, Yao, andalou, Maka, Dayak, Amharique, Kwakiutl, Siouan, Tagalog, lituanien, Salish, Ilocano, Viot, Wurok, Iligaïnon, Chinook, Bicolano, Yokut, Nez percé.